Añár nam óilde Muhammod Faruk, aññí táki de Camp 7 or máde. Añár átor máde yián ekkán art, yián óilde aññí goijjí de. Toi yián máde ki buzáito saidde buli hoilé, uggúa manúic, Rohingya manúic, toi ratiya net dibar cómot máde mani bout kessú báfite báfite ítattu gúm uddá no aiyé. Rohingyar bútore éilla beci asé. Toi beci bák Rohingyar bútore báfa ki buli hoilé, decór báfani, ar foralekár báfani, ar thiañ foicá inkomor báfani, ar gór bari eri di aiccé de inor báfani. Toi iín de asé beci báfa sinta gorí net dibar cómot máde, hás gorí aññí nize uddá gorí. Toi yián de asé éilla gorí ekkán art goijjí de, Rohingya uggúa beçain manúic loi ailé. Toi éilla golfo iín de asé Rohingyar beci bák maincór bútore asé, hás gorí añáttu nizottún uddá asé. Toi yián de asé aññí artor maiddome deháiyi.